Nah guys, putarnya sangat jinak. Ini dari liaran ini ya guys ya, dan sekarang udah diumbar ya. Mantap sekali nih, dielus mau dipegang kayak gimana mau dia nih, ditarik jenggernya pun mau. Diajak bercanda mau nih. Iya ya wala ya dia ya dia ya dia. Yo nih yuk ayo kita manggung, yuk manggung nah. Pintar.